Tu cooler hace ruido. Desconecta cooler desde computadora, son 4 tornillos. Desconectamos electricidad. Después 4 tornillos de arriba. 4 tornillos estos de cooler. Y sacamos cooler para afuera. Ahora levantamos este papel. Abajo de este papel hay un tapón que hay que levantar. Hay unas gotas de aceite para máquina de cocer aceite. Cerramos tapón, armamos computadora, giramos paletas